Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Ытык Күөлбүт олохтоохторо, телевизорынан көрөөччүлэр. Бүгүн истиҥ сэһэргэһиибит ыалдьыта, спорт педагогическай үлэ бэтэрээнэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр ырыалар ааптардара, республикаҕа бастакынан тэриллибит Былатын Ойуунускай аатынан народнай театр сыанатыгар элбэх умнуллубат уобарастары айбыт, Үтүө киһибит Петр Никитич Мөккүһээрэп кытта кэпсэтиэхпит. Кини олоҕун аргыһынаан Зоя Афанасьевналыын элбэх оҕону төрөтөн, үөрэттэрэн, үлэһит оҥортоон, элбэх сиэни бэлэхтэтэн, хос сиэн эбээлэрэ уонна эһээлэрэ буоланнар ньир-бааччы, быр-бааччы олороллор. Дьэ, оттон Петр Никитич бу бу кэмнэргэ Саха сиригэр комсомольскай ячейкалар тэриллибитэ 100 сыла бэлиэтэнэр. Ол чэрчитинэн дьэ араас туох тэрээһиннэр барыта ыытылла тураллар. Дьэ ол курдук биһиги бүгүҥҥү истиҥ сэһэргэһиибитин дьэ комсомольскай хамсааһыннар, комсомол олоҕун туһунан буолуоҕа. Онон дьэ Петр Никитич хас сааскар хомсомуол кэккэтин хаҥаппыккыный уонна дьэ эн тус олоххор туох суолтаны хомсомуол биэрбитэй? Мин онтон сэбиэскэй былааска үөрэммит, үлэлээбит, үөскээбит киһи быһыытынан аан маҥнай пионерскай тэрилтэттэн үүнэммин хомсомуолга киирбитим. Оччолорго пионерскай тэрилтэҕэ диэн барыта формалаах, үрүҥ ырбаахылаах, кыһыл хаалтыстаах, онно билиҥҥи урукку кэмнэргэ курдук уларыйа-тэлэрийэ турар. Это маҥнайгы пионерскай хаалтыгы мааныгытыгар зажим диэн тимирдээх этэ. Ону хаалтыскар ону тимири уган мааны бөҕө тутан иһэҕин. Онтукабыт ол кэлин уларыйан, ол зажима уох куоттан мээлэ баанан эрэ кэбиһии буолар этэ хаалтыһы. Онтукан эмиэ дьэ киһи хатаан баайар киһи баайар дии. Оннук манна хатаан мааммакка буота сорбоону көрөр оҕолор буоллахпыт Оннук. Онтон сэттискэ үөрэнэ сылдьаммын дьэ кылааһынан хомсомуолга киирии буолбута. Эрдэ киирбиккин дии. Ити биэһэн биир сыллаахха. Онно хомсомуол секретарынан Мария Ивановна Бучугасова, инструкторынан Афанасий Михайлович Байбаллыков диэн баары эбитэ сүрэ. Ну, биһи билбэт буоллахпыт, киирэрбитигэр эрэ устаап оҕону үөрэтэн, хомсомуол устаабын үөрэтэн буотун ноосүүстүү сыһан, дьэ Бүлүүгэ киирэммит онно долгуйан Элбэх киһи тутар. Элбэх киһи Кэчигирэн олороллор. Бүрүө сирэттэр буоллаҕа, оччолорго биһи билбэт оҕолор. Дьэ боппуруос уонна иһимэллэр Онно силиэннэ киирбитим. Онтон ыла комсомольскай тугунан оскуоланы бүтэрээхпэр дылы комсомольскай значогунан иитээдиэппит. Онно туох били значок пионерскай значоктаах эбит дии. Ол була бастаан була таҥас этэ биһиэнэ. Да бу кэнники буоллаҕа дии. Онно Эһиэхэ эмиэ оннук эбитэ буолуо. Пионерскай значок. Значок. Пионерскай значок ити бастаан ол хаалтыс этэ. Онтон бэйэ хаһыска эбитэ буолуо, төрдүскэ үөрэнбит, бэһискэ үөрэммит. Бурдук Ленин быкаа Ленин мэтириэттээх манна түөскэ анньынар значок буолта. Үөскээбитэ. Эрдэ кэлбит эбит. Эрдэ кэлбитэ. Онно буотар баалара толору олороммут сыанаҕа таххан турар буотар грамота ылар, бириэмийэ ылар курдук биирдии ыҥырылла таххаммыт. Ол оскуолатааҕы хомсуурка тэрилтэлэрбит эбитэ буолуо дьэ биирдии киһиэхэ значок анньаатталар. Аны ол пионерскай значок үөрдүүпүтэ. Ол кэмҥэ. Онтон хомсомуолга киирэн бараммыт дьэ ол комсомольскай тэрилтэ оскуолатааҕы ученическай комсомольскай тэрилтэ диэн ону учуутал комсомол эдэр учууталлар салайар этилэр. Кылааспытыгар эмиэ ячейка диэн бэйэбит кылааспытыгар эмиэ комсомольскай бүрүөлээхпит быһыылаах. Онно сэкирэтээрдээхпит. Комсомольскай кылааспыт иһигэр. Олор ол улахан мунньахтарга сылдьар этилэр, пленумнар улахан ото пленумҥа сылдьар эбиттэр анаан аатахха улаатаммын өйдөөтөххө. Кирдиэх. Онон бу эһиги көлүөнэ диэн оттон үлэһит көлүөнэ буоллаҕа дии. Бу онно дьэ бары улаатан бэккит бүтэн сүрдээх элбэх чолорго тутуулар дьэндэрбиттэрэ хаҕаланнаҕа дии тутуулар хомсомоллор туун биригээдэлэринэн. Уонна дьэ бу көлүөнэ хомсоллортон чорботон кимнээҕи ахтан санаан ааһыам этэй бүгүн? Биһи көлүөнэ оҕолор оскуолаҕа, холобура, билигин ити барыта бэлэм оскуола, хочуолунайдаах, ититиилээх. Былыр оскуола барыта оһоҕунан оттуллар. Инньэ саас аайы сахаммыт бу төрдүс чиэппэргэ уже кылааһынан оскуола бүтүннүүтэ таххан саһаан өлбүт этибит. Онтугубут Били учууталлар коммунальнайдарыгар анаан аатахха барар эбит уонна оскуоланы ититэргэ онно барыта дьэ ол киллэрэллэр эбит. Уонна ону таһынан холкуостар, оччотооҕу холкуостар эбиэс бэлэмнииллэр эбит этэ. Ону барыта оскуола таһыгар дьэ ол таһан бэлэмнээн иһэн мааннар. Оччоттон үлэ бөҕө. Оскуолаҕа ылларык элбэх үлэ буолара, субботник бөҕө. Күһүн буоллаҕына хортуоска хомуура кэлэргэ уонна туох бурдук куолас хомуура буолар этэ. Булах быһыыта диэн баар этэ. Булах быһыы. Булах быһыыта гына. Дьэ, биһи үлэбит онно туох буолар этэ, саһаан охсуута Уонна күһүнүн буоллаҕына ол куолас хомуйуута. Били холкуостар бурдук иһэр буолар. Оннук. Ону хаала хаалар. Куолаһа. Хаалар Ону хомустара куулунан туохтаан дьэ туттара. Туһа таһарар эбиппит буолуо. Өрөбүл аайы тахсар этибит. Буоруйа тулаттааҕы таһынааҕы холкуостарга, чугас холкуостарга хонугу баты кэрийэн дьэ барыта туох да оҕо барыта тахсар этэ. Дьэ уонна бу хомсомуол ылларгар дьэ ханнык олох улахан хамсааһын өйгөр-санааҕар хаалан хаалбытын эмиэ. Хомсомуолга сыылларга диэки армия хомсомуол сириэнэ буолар бардаатын. Онно эмиэ хомсомуолга кэлтэ армия диэн буоту суругай буолар алдьархай. Онтон армияттан кэлэн мааммын дьэ ол Үлүйүүгэ түстүн. туохха Афанасий Михайлович Байбаллыков культура отделыһа биирсэйинэн олорор. Хомуньуусум холкуоска арай кыһын Буохтаньы быыһалаларыгытыгар кулууп эбидиэссэйинэн анаан ыытта. Эйигин? Миигин армияттан кэлбит киһини. Оччолорго гармониспыт холбоскаҕа оонньуубут. Ыллыыгын? Ыллаа. Армия дьэ үтүө бөҕө буолар. Бу армия онно офицерскай кулууп диэн баарыгар онон хаалбыкка сылдьыбытым. Онно кубуота куонкурус бөҕө. Ону талан ылаллар этэ руководитель. Биир офицер киһи баара ол дьэ талан куоласка бэрэбиэркэлээн ылаллар. Онно ол онно кытта армияҕа инньэ да бэлэмнээх курдук. Көрбүспүнэ да кулуупка дьэ ситимэх кулууга киирэммит үлэлиир аттахпытына Гаврил Иванович Алтуев холкуос бэрэссэдээтэлэ эбит этэ. Биһиги учууталбыт, биһиги үөрэрбит дьоппут. Уонна хомсуурка сэкирэтээринэ Кыһылгына Гриша диэн баара. Эрдэрбитэ. Ол этэ Дьэ онно ол кулууптарга биирдэ гармонист суох эбит, балалайканан үҥкүүлүүллэр хаҥыыллар эбит. Дьэ маҥнайгы кэнсиэрбитигэр паровар бөҕө буолла. Били холбоскаал да үөрэммэтэх оҕолор уонна репетиция да суох эбит. Ииттим аҕайа холбуура конституция күнүгэр кэнсиэр биэрдибит. Ахсытыбиэс. Дьэ оттон аны фестиваль диэн үтүүттэ. Дьэ маннайгы биэһэ сэттэ сыллаах. Дьэ онно дьэ туох да солун тыл фестиваль диэн. Биһи ыччаттар аан дойдутааҕы фестиваллара этэ. Устудьуоннар уонна ыччаттар аан дойдутааҕы маҥнайгы фестиваллара этэ. Онно кыттыы буолла. Дьэ оруйуон оруйуон эрэ буолуо да, өрөспүүбүлүкэ эрэ буолуо дуу. Оччотооҕу Сэбиэскэй Союз барыта оргуйдаа дии ол тугута термининэн. Эрчиллии бөҕө, репетиция бөҕө, гастроль бөҕө. Туохтан чолбо аһаҕас бассыдаал олорор гастроллуубут. Тулууп кэтэн баран айанныыбыт. Тулууп Баар кэтэҕэр киһи баар буоллаҕына бу ыаһымсама гуруһу бассыдана оруону биикитэ кэлиэрэ тумнуута да бэрт. Оннук этэ. Эрчиллии бөҕө, үөдэх бөҕө. Онтон дьэ талыллар талылларга оруйуга киирэр күрэхтэһии буолар. Онно Дьаһаабай түмүккэ биһиги холкуос, хомуньуус холкуос үһүс миэстэни ыллыбыт. Оруйукка. Туохтар Ленин холкуос, Чөркөөхтөр бастакы миэстэни ыллылар. Уус Таатта Бүөтүр Алексеев аатынан холкуостар иккис миэстэ буолла. Онтон дьэ сүүмэрдэммит онно туохтааҕар ыччат хомсомуоллар диэн ыччаттар диэн буотун алдьархай актыыбынайдар оччолорго туох тыллары үлэ-хамнас бөҕө субуотунньук үөһэ субуотунньук көмө үөһэ көмө Биһи хомсомуоллар хомуньуус холкуостар кимиэхэ да Дагдаайыга кыргыттар торбос көрө олорор. Оччолортон баар диэн. Оччолортон торбос көрүүтэ диэн баар. Оччолорго Канаева диэн баар диэн Тарбасова диэн. Канаева Татьяна да. Ким билэр ким эбитэ буолла. Ырыһыт кыста. Ох. Ээ, баха ырыһыт оҕо оччолорго. Аа, Татьяна оҕо Ким баара Кулачкова Парасковья Паша. Ол биһиги бэйэбит почти бэйэбититтэн эрэ балыстар. Дарбасова Таисия баара. Онно ким кимнээх Новгород да билин дима. Онно дьоҕу комсомоллар сотору-сотору бараммыт мастарын эрбээн, муустары киллэрэн, балбаахтары туохтаан От тардаан, ол кыһын мэлдьи онно ордук бараммыт көмөлөһөр этибит. Аны дьэ ол социалистическай куоталаһыы диэр, туох барыта хомсубуллар. Ол туһугар олох күннүрдүннэри оннук Оргуйа олороҕун. Эбээһинэспит көрдүк билигин. Кулууптар оннук, оттон билигин оннук үлэ суох. Кулуупка да суох, нэһилиэккэ да суох, урукку курдук урут пиэрмэлэри уоннук оноҕоно кэрийэҕин, ыанньыксыттары дьарка онно күрэхтэһии таһаараҕын. Уруһуйдаан баран хаамай бүтэйэ хаалыылаах дайааккалаах чарапаахы Ээ, оннук кырдьыктаҕына. Ээ, самолет, массыына, аат игин дьэ урут истиэтэҕи яан иһэр. Мэкчиргэ да диэн баар буолааччы. Баар. Онтон тураммыт дьэ манна комсомол райкомуга чолуга мен кэллэхпинэ ким этэ Бочуруков көсөгү көсөгү райкомол первэһэ секретаря Уоннаах ыларын оччо үчүгэй да элбэхтэр быһыылаах. Онтон кэлин Мухаса Валентин Степанович диэн буолбута. Ол киһи били билигин философскай наука доктора, кырдьаҕас киһи буолла. Кыһыл мундуктар тэрийии барыта бу комсомоллар, комсомол тугунан хамсааһынынан тэриллэллэр. Ол гынан бу кэнники туох били комсомоллар кырдьаҕас заявкалары солбуйаллар. Солбуйар. Ону кинилэр барахсаттар ол этэргэ дылы ыйга иһин биирдэ үрүүлэр буолаата. Онтон тураммын манна икки сыл кулуупка үлэлээммин Аны педучилищеҕа тиийэрбин Бүлүүгэ үөрэнэн педучилищены бүтэрэр Бүлүүтээҕи педучилище быйыл 100 сылын туолар үһү педучилище. Ону бүтэрэн дьонно үлэлээн Бүлүүгэ биһэн тоҕус сыллаахха анны Баадыба оскуола диэҥҥэ эмиэ дьэ ол хомсомуол хоту даҕаны эбитэ буолуо үөрэнэ-үөрэнэ үлэлээммин үрүөнү биэрдим биэрдим Баадыба оскуолаҕа училище диэтэ начальнай оскуола бара практикалары барабыт ону бүтэрэр мааммын оттон Сунтаарга тиийдэҕим Сунтаарга үлэлиир дьон били оруйуо холбоһуутугар дьон актыыбынайын баһаан буота эдэр ути дьиэҕэ олорбот дьаабы барыта үлэ общественнай үлэ Онон Сунтаарга тиийэҥҥин эмиэ учууталлаатыҥ. Учууталлаан. Зоя Афанасьевнаны онно көрүстү. Онто көрсөт Онно таптаһаммыт, билсэммит ыал буоллахпыт. Тааттаҕар аҕаллыы. Тааттабар аҕалабын. Онно сылдьаммын дьэ оруо холбоһуута буоллаата. Сунтаар Ньурба холбостулар. Онно районоҕа үлэлиһитэбин. Начальник кылаастарга инспекторынан. Ону Бүлүүчээн нэһилиэккэ тиийдим. Хаамай ыраах сылдьыбыт. Ыраах. Бүлүүчээн уһук. Хаамай уһук аа. Ону тиийэммин дьэ бүтэһиккэ эрэ педсовет буолла. Дьэ туохпутун инспектирование түмүгүн дакылааттаатым. Ол кэнниттэн аны мунньах буолла. Мин билбэппин. Миигин ону конференция делегаттан талбыттар. Ньурбаҕа. Ньурбаҕа бараҕын? Аа, Ньурбаҕа бардым. Дьонтон хага да буолар делегация састаабыт. Ол тиийэммин аны Хомкуоп диэн тэриллэ бу арекому олордугар. Комсомольский комитет. Онно аны быыбардаан ыллылар. Үлэн өссө Онтон дьоно Хоҥкуҥҥа ускуоннаах отдел буолаалла. Ол отдел буоламмын дьонно үлэлээтим. Бүлүүбүт чилиэнэ дии уон биир киһи. Алдьархай улахан оруйуоттар иккиэн Ньурбалаах Унтаар. 49 оскуола. Икки оруйуокка. Дьону кэрийэн. Дьэ ол үлэлээммин аны ол дьэ семейнай обстоятельстволар диэн Сунтаарбар төттөрү бараппын. Сунтаар Кирова оскуолатыгар үлэлээтим. Онно 61 сыллаахха оскуола сүүс сааһын туолбут. Сунтаар оскуолата. Ону туохтаабан биһиги 64 сыллаахха манна кэлбитим. Көһөн кэллэхпит. Но сааһым тоҕо дьэ ол барытыгар үлэлээх анньыһан үлэ бөҕөнү үлэлээт билигин сөҕө саныыбыт ээ. Уонна ити интернат эдэр ыччаттарга баҕаһына? Дьэ эдэрдэргэ диэн баҕа санаам диэн просто күөстүү куйахха наада пока кыайда кыайар эрдэххэ. Харса суох түһэн иһиэххэ наада. Аҕаа кырыытыттан хатыыга сатаабаппыт диэн наадата суох. Олох үөрэтэр киһини. Уоппут үөрэтэр. Тэ биһи аҕаа кырыысыта суох. Артыыс да буола, ырыаһыт да буола төрөөбөтө дьон буола. Баҕа санаабытынан эрэ барытын ситиспит дьоммут. Сааспыт тоҕурута элбэх фестивальга сылдьыбытым. Элбэх гран көрүүгэ кыттыбытым. Элбэх фестивалларга кыттыбытым. Урут наар бастыыр этибит. Ону наар бииргэм Таатталар барыахтара дуу диэн ыыппат этилэр. Москубаҕа наар сүрүү бэрэссэдээтэлэ бу Кыһыл Ойууну илдьэбит диye этэ турдаҕына ыыппатахтара. Камчаткаҕа сылдьыбытый. Камчаткаҕа Улан-Удэҕэ Бурятияҕа сылдьыбытый. Оо, барбатаабынна. Кыттыбатаҕым. Игнатий Алексеевич турбутугар сыыйкыннастыбы. Ону билэбит. Онно барбыттара. Хата мин ол куруук сылдьыам сүрэҕэлдьээн маассабыйа наакытыр диэбитин кыттыбатаҕым. Дьэ сөп. Дьонон өссө төгүл махталбытын тиэрдэбит. Ыалдьымаан, ыччаттаргар, чугас дьоннорго барыта чөл, доруобай буоллунар. Бу үрдээх интириэһинэй кэпсэтииҥ иһин өссө төгүл махталбытын тиэрдэбит. Олох ыалдьыбан.